kilbel xan jbajtik jsitike, kermanotak. Tse'el ko'tan yu'un te la jokin xan jbajtik ta snopel te sk'op te Diose, porque el Dios lom lek yo'tan stukel. Amén. Él decía, yu'un tseltal que el cantante decía: "Qué gusto de volverte a ver". Eso lo dijo aquel que no muy miraba, aquel que tenía problemas en los ojos. Y yo en esta mañana también quiero decirles a cada uno, me da mucho gusto el poder volver a vernos en este lugar, que juntos estemos alabando y glorificando el nombre de nuestro Señor. Amén. Gloria a Dios. En mi ausencia, en el reposo que el Señor me hizo pasar, y recordé una palabra de que Dios puso en la boca de nuestro amado pastor, bueno, que está en la Biblia, pero lo dijo nuestro pastor, donde dice: "Si el cielo, perdón, si el mar fuera como tinta", algo así. Entonces ahí entre mis descansos, que el Señor me llevó a tomar mis vacaciones así bien bonitos, entonces vino en mi mente y me puse a buscar la letra de ese canto, porque pues es una alabanza donde dice: "Si fuera tinta todo el mar y todo el cielo un gran papel y cada hombre un escritor y cada hoja un pincel, nunca podría describir el gran amor de Dios que al hombre pudo redimir de su pecado". ¿Cuántos se goza por ello, hermanos? Ay jun k'ayoj, kermanotak, bueno, ay ta jun versículo, wojchajay talel te jtatik pastor, la sta ta jalel: "Te spisiluk la jtinta te mare", xchi, "te muk'ul junuk te ch'ulchan, te ayuk la mach'a ya sts'ijbuy o ya sts'ijbay te yutsil te sk'uxul yo'tan te Diose, jayal ma la xlaj ta ochel a te ta ch'ulchane, ma la xlaj ta ts'ijbayel te sk'uxul yo'tan te Diose", kermanotak. Ay yu'un ya kalbat ta ora ini, ya jpajat ta invitar, amado hermano, que le ofrezcamos palmas a ese Rey bendito, a ese Rey de reyes y Señor de señores. A Él sea la honra y la gloria. Pero yo ahí le decía yo hace rato a nuestro hermano Chechín, bueno, yo así lo conozco, a nuestro hermano Alfredo, y ahí entre ahí, tirado ahí, y empezaba yo a cantar: "Bayel sk'uxul te yo'tan Dios, mayuk ta p'isel smuk'ul sbajtel k'inal, ay yutsilal te kuxul Dios ta ch'ulchan". Y cuando cantaba, hermano, salía mis lágrimas, ahí estaba yo. Y pero en español es esa parte del coro, perdón, esa parte del coro de ese canto dice: "Oh amor de Dios, brotando está, inmensurable, eternal, por las edades durará, inagotable raudal". O sea que me llamó mucho la atención esas letras, amados hermanos. No sé si porque estaba yo ahí batallando, pero pues, pero me llamó la atención y la verdad es que ta mero t'ujbil te sletrajule, kermanotak. Mero t'ujbil te sletra te k'ayoj y ts'ijbabil jilel ta sjun Dios, te tintajuk laj te muk'ul ja' te mar sbijile, te muk'ul junuk te ch'ulchane, ma la xlaj ta ochel tey a te sk'uxul yo'tane. Ay away, amado hermano, ma la xlaj ta ochel tey a te yutsil yo'tane, te sk'uxul yo'tan te Diose, amado hermano. Y ya la yal te hermano, yakon ta k'op sok te naxe, bayel vuelta te k'alal ya sta yorahil ya xtalotik ta snopel o ya sta yorahil te snopel te sk'op te Diose, ay xchebet ko'tantik, ay x-alet ko'tantik, ay como que si, ¿será que voy o será que no voy? Cuando se trata de venir a congregarse o el tiempo de servicio del Señor. Pero al leer esto, amado hermano, al recordar cuánto amor tiene Dios para con nosotros, hermanos. La yal te hermano, tseltal ya xch'ay ta ko'tantik ya'iyel te sk'uxul yo'tan te Diose. Tseltal ya xch'ay ta ko'tantik ya'iyel te yutsil yo'tan te Diose, kermanotak, ja' yu'un ay bayel vuelta ma jk'antik ya xtalotik ta snopel te sk'op te Diose, xchi. Y melel nix a, kermanotak. Ya yalbotik, ma la xlaj ta ochel te muk'ul junuk te ch'ulchane, ma la xlaj ta ochel tey a te sk'uxul yo'tane. Te kuxulat y kuxulon ta ora ini, amado hermano, skuenta sk'uxul yo'tan, skuenta yutsil yo'tan te jtatik Diose. Melel te pukuje, amado hermano, repente la wan sk'an smilotikix, repente la wan sk'an slajinotikix k'ax talel semana, pero te sk'uxul yo'tan te Diose ma la yak' te jich ak'otuk ta pasele. Tal vez el enemigo, amado hermano, durante la semana, en el trayecto de la semana, cada quien en su trabajito, cada quien en sus compromisos, amado hermano, tal vez el enemigo nos quiso desaparecer de este mundo. Pero como el amor de Dios es tan grande, dijo: "Aún todavía no. Ma to yorajiluk, xchi te Kajwaltike, ja' yu'un kuxulotik. Y el Señor dijo: "Todavía no es el momento", y es por eso que hoy estás aquí sentado junto con nosotros para que le sigamos alabando a Dios. Ay yu'un jiche, amado hermano, Diosuk me ak'a skoltayotik, Diosuk ak'a skoltayotik jiche. Ja' sakube k'inal ini te sk'op Dios ya jnoptik bael, ja' sakube k'inal ini, amado hermano. Jich ya yal te Diose tal sle mach'a ay ta wokol y sok te mach'a ay ta mulil, te xchie. Ya jk'ases ta tseltal te bin jnopojtikix wojchajey te la yak' jnoptik te jalwanej yu'un te Diose, pero jich ya yal te Diose te k'alal ta sjajchibal, kermanotak, ja' tal sle te mach'a ay ta wokole, ja' tal sle te mach'a ay ta mulile, ma ja'uk tal yil te mach'a toj ta winikile, ma ja'uk ta yil te mach'a mayuk swokole, sino que ja' te mach'a tuhlutuhl ay swokole, ja' tal te snich'an Dios yu'un stukele. Kil teme ma ba ya xchuk sba ku'une, kermanotak. Ta sjajchibal tal ta skoltay te mach'a ay ta wokole y tal skoltay te mach'a ay ta mulile, yu'un ma ba ya stojix a te smule. Pero ya me xch'ayotik, kermanotak, y ya jnoptik bael te bin bayel sk'oblal te ta ora ini, amado hermano. Ya sbanti jun San Lucas, Evangelio de San Lucas, ya kil te syo'tanik yu'un te smulike, xchi te Diose. Por eso les decía yo, amado hermano, cuán amor tiene Dios por nosotros, que aun siendo nosotros grandes pecadores, Él ofrendó su Hijo, y el Hijo dijo amén para venir a morir por cada uno de nosotros. Eso sí es un amor, amado hermano. Eso sí es un amor, pero amor que no se compara como el de nosotros. Porque decimos nosotros amar, amamos a la persona que nos interesa, que nos llama la atención, pero Dios no solamente amó a uno, sino que amó a un montón. Todos los que hoy estamos viviendo, amado hermano, nos amó desde un principio, dando su Hijo, la vida de su Hijo, por amor, estando nosotros en pecado. Pero te bin bayel sk'oblal ya jnoptik ora ini, kermanotak, ja' te ya yal te ta sjajchibale ja' tal skoltay te jmulawil winike, te jmulawil antse. Pero ya ka'ibeltik te ya jnoptik talel te sk'op te Dios te wojchajeye, te k'alal ya sta yorail te ya xcha'tal te Kajwaltike, ma ja'uk ya xtal yik'ix bael o ma ja'uk ya xtal yilix o ya xtal skoltayix te mach'a jmulawile, te mach'a ay ta wokole, sino que ja' ya xtal yilix te pueblo yu'un te jun yo'tan la sch'uun, te jun yo'tan la yak' sba ta abatinel, te jun yo'tan la sle te sk'op te Diose. Bayel mach'a ya yal, amado hermano, te Diose ma ba ya xp'ajawan, ay xchijik. Melel ta sjajchibal, melel ma ba ya xp'ajawan te k'alal ta sbajbeal te taluke, melel tal ta sk'uxultayel spisil ants winik, sea que lekil winik, sea que chopol winik, sea que lek skuxlejal o ma lekuk skuxlejal te winike, tal Dios o te snich'an Dios yu'un tal yak' sba ta lajel ta skuenta sk'uxul o'tanil. Pero te k'alal ya sta yorail xan te ya xcha'tale, amado hermano, te yakotik ta smajliyel te ya xcha'tale, ma me ba ya xtal skoltayix te mach'a ay ta mulil teme ma ba la sujtes yo'tan ta ora ini, sino que ja' me ya xtal yik'ix bael te pueblo yu'une, te spisil, te jaytuhl, te mach'a lok'tayej te ya yich' ta muk' o te ja' ya yajwalin te Kajwaltike. Ma jna' teme ma ba ya xchuk sba ku'une, amado hermano, pero te mensaje te ya jk'antik ya kak'tik ta na'el ta ora ini, amado hermano, o te Dios ya yak' ta na'ele, ja' te primero taluk Dios tal skoltay te jmulawil winik te ants. Y teme la sch'uun ta yo'tan te ja' nax ta skuenta Cristo te ya sta jkolele, lek ay. Y teme ma'uke, k'alal ya sta yorail te ya xtal xan te Kajwaltike, ma me ayukix oportunidad abi, kermanotak. Ya xk'axotik bael nax ta ora nax ta yantik kiltik bael, kermanotak. Te Dios ma tal stsaj te antse, ma ba tal stsaj te winike ta sjajchibal. Pero te k'alal ya xcha'tal ya me stsajtay te mach'a chopol yo'tan sok te mach'a lek yo'tan, te xchije. Ma jna' teme ma ba ya kak' mel-o'tan yo'tike, amado hermano. Ya yal te ya ka'iytik ya xbejenotik ta sba te balumilal, bayel mach'a ya yal: Dios bayel sk'uxul yo'tan. Sí, por supuesto que bayel sk'uxul yo'tan. Pero ay bayel vuelta te ants winike, amado hermano, ya spas abusar yu'un te ya ya'iy te k'ux yo'tan te Diose o lom bayel yo'tan te Diose. Ja' te nok'ol to ta spasel talel te binti ya sk'an yo'tan ya spase, y hasta ay ya sta ta jalel a te Diose ma'yuk, ay xchijik te ants winike. Pero ya kiltik, kermanotak, te ta sjajchibale lom bayel sk'uxul yo'tan te jtatik Diose, y ay hasta ahorita y ta spisil ora. Pero jamal la yal jilel, kermanotak, te k'alal taluke spisil te mach'a ya xch'uunon, te jo'on nax ta jcuenta te ya sta jkolele, jich me ya xkol, xchi te Kajwaltik Jesuse. Pero te mach'a ma ba la sk'an o ma ba la snojpij talel ta ye' ta yok te Diose, o ma ba la yal sok ta ye te Dios ku'untike, ma me ba ya stsajbey ta ilel te sk'uxul yo'tan te k'alal ya sta yorahil te ya xcha'tal te jtatik Diose, kermanotak. Ja' yu'un ya kaltik li' te Dios ta sjajchibal ma ba tal ta tsajaw. Pero te k'alal ya xcha'tal, ya me stsajtay te mach'a chopol yo'tan sok te mach'a lek yo'tane. Te mach'a chopol yo'tesele, no es que ya sea impecable el hombre y la mujer, pero con el hecho de que la yalix ta ye te ya yik' ta yo'tan te Kajwaltik Jesuse, kermanotak, la yich'ix pasel justificar o tojbotix te smule, xchi te sk'op te Diose. Tojbotix te smul yu'un te snich'an te Diose, amado hermano, y k'ajk'al ajk'abal ta k'axel yak ta pasel ta toj yu'un te Diose, y hasta que ya sta yorahil te jun k'ajk'al jich toj o jich lek ya xk'ojotik sok te bin ut'il te Kajwaltik Cristo, te toj te lek ta winikil stukele. Teme ya xju' ya jmaj jk'abtik ta skuenta ya yich'et ta muk' te Diose, amado hermano. Ta sjun Malaquías capítulo 3, verso 18, ma la jkil ta kaxlan k'op te ta banti sjun Lucas te ya yale, pero te ta sjun Lucas ya yale: vino por los enfermos, vino por los pecadores. Efectivamente, cuando vino aquella vez, cuando Dios ofrendó la vida de su Hijo, vino por nosotros, nosotros los que estábamos bien enfermos, nosotros los que estábamos bien hundidos en el pecado, por nosotros vino. Estamos esperando de nuestro amado, según la Biblia, la enseñanza que nos estamos llevando, amado hermano, ya no vendrá por los pecadores, sino vendrá por aquel que ya confesó, que ya pronunció en su boca reconocer a Él como su Señor y Salvador, y que día a día se aflige, se preocupa para ser perfeccionado delante del Señor, amado hermano. Por ellos vendrán, por nosotros vendrá el Señor. Ya no vendrá a traer al que nunca reconoció como su Señor y Salvador a nuestro Dios. Ya kiltik ta sjun Malaquías capítulo 3, verso 18, jich ya yal te sk'op te Diose, kermanotak.